Nggak gua sangka lo, Brong. Keren juga ide lo. Gua aja nggak kepikiran kayak gini. Biar rasa lo nih. Gua jamin hilang bau jengkol lo. Hehehe. Bodoh amat ya. Kok gue di sini lagi ya? Tadi kan gue udah. Seguru, seilmu, Selasa, Senin, jangan ganggu. Kita sama-sama makan sagu. Pergi lu, setan! Kalau masih bau juga, tanya Mak Emah. Oh, aduh, lu mati rodok lu, lu. Aduh, pada jadi bau petek begini badan gua. Aduh, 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 bau petek. Bang Sanip mana ya? Ih. Bang Sanip di mana sih? Di rumahnya nggak ada. Di sini nggak ada. Jangan-jangan diculik wewe gombel. Ih. Takut. Kok ngantuk ya? Furkon kecapean. Siapa yang ngikat gua? Aduh! Woi! Siapa nih yang ngikat gua? Kalau berani, buka ikatan gua. Kita duel. Woi! Jangan begini caranya. Ah! Nap. Nap, kenapa pergi, Nap? Tolongin abang, Nap. Nap! Kenapa abang ditinggalin, Nap? Tolongin abang, Nap! Zainab! Zainab! Lu lihat, Mat. Keluarga lu, temen-temen lu, semua pada dukung gua. Tinggal lu doang yang belum. Nong, kerjain. Astagfirullahaladzim. Mimpinya jelek banget ya. Firasat apaan nih? Dul, sebelum lu datang sama Wopi, gua diimpiin sama nenek-nenek. Nenek-neneknya udah tua, Bang. Lah, emang di tempat lu nenek-neneknya kayak gimana, Dul? Alhamdulillah, Bang. Tempat saya mah nenek-nenek udah pada tua. Udah gitu, rambutnya udah pada putih, Bang. Ya sama, Dul. Kayak di mimpi gua itu mah. Terus, Dul. Iya, Bang. Itu nenek-nenek ngasih 2 kendi sama gua. Gentong kali, Bang. Bukan kendi. Dul. Iya, Bang. Yang ngimpi gua apa lu sih? Maaf, Bang. Lanjut, Bang. Gua bingung, Dul. Itu kendi isinya apaan ya? Pas gua buka, wah, kagak nyangka gua. Paling isinya beras sama telur. Dul, sini lu. Sini. Maaf, Bang. Terusin, Bang. Pas gua buka. Halo, guys. Hati-hati same gituan, hati-hati same anuan, hati-hati same yang begonoan. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai.